Muy bien, mis pequeñines. Bueno, como les dije, vamos a aprender los sonidos que hacen los animales. Pero para iniciar, primero ustedes saben que tenemos que tener nuestras manos muy limpias y olorositas. ¿Estamos? Aquí el día de hoy me acompaña mi perrita que se llama Chizuka. Y nos va a acompañar porque, no sé, hoy día le ha dado ganas de estar aquí con nosotros y justo vamos a hablar del sonido de los animalitos. Así que, bueno, vamos a iniciar con una canción y ustedes van a escuchar muy fuerte. Y claro, porque vamos a aprender los sonidos. ¿Estamos? Y dice así. Vamos a jugar a los animales. Vamos a jugar a los animales. Vamos a jugar a los animales. Vamos a escucharlos tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el perro. El perro. Vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace la vaca. Vamos a escucharla tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el borrego. Vamos a escucharlo tú y yo. Vamos a jugar a los animales. Vamos a jugarlos tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace la gallina. Vamos a escucharlo tú y yo. Uy. Dime si tú sabes cómo hace el pato. Cómo hace el elefante. Vamos a escucharlo tú y yo. El elefante. Vamos a jugar a los animales. Vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el puerco. Vamos a escucharlo tú y yo. Hace así el puerco. Como hace el gato. Vamos a escucharlo tú y yo. El gato. Como hace el caballo. Vamos a escucharlo tú y yo. El caballo. Vamos a escuchar a los animales. Vamos a escucharlos tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el lobo. Un lobo. Cómo hace el lacayo. Vamos a escucharlo tú y yo. El que nos levanta tempranito. El oso. Uy, qué miedo. Vamos a jugar a los animales. Vamos a escucharlos tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace mono. Vamos a escucharlo tú y yo. El mono. Cómo hace el burro. ¿Cómo hace el burro? Oh, el burro. ¿Cómo hace un ratón? Un ratón. Vamos a jugar a los animales. Vamos a jugar tú y yo.
como hace el león. Vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes Como hace la serpiente. Vamos a escucharla tú y yo. Dime si tú sabes Como hace la rana. Vamos a escucharla tú y yo. Una rana. Muy bien, mis pequeños. Esos han sido todos los sonidos que hemos escuchado el día de hoy. A ver, ¿cómo hacía el perrito? Acá tengo muchos perritos. Tengo 1, 2, 3, 4 y uno real. 5 perritos. ¿Cómo hacía el perrito? ¡Guau! ¡Guau! Así hacía el perrito, ¿verdad? ¿Cómo hacía el cerdito? Y así hacía el cerdito, ¿verdad? Ahora, a ver, ¿a quién tenemos? Por aquí, ¡ay! Tenemos al oso. Y el oso hacía un sonido muy raro, así como algo así, ¿no? Que daba mucho miedo. También tenemos a un gato. ¿Cómo hacía el gato? ¿Cómo hacía el gato? Ah, sí hacía un gato y los perros son estos que paran las orejas, ¿no? Muy bien. También teníamos al león que hacía y hace su melena así, ¿verdad? También tenemos al pato. ¿Cómo hacía el pato? Cuac, cuac. Y el gallo, kikiriki. ¿Verdad que sí? También teníamos al pollito que hace pío pío. ¿Qué animales más hemos aprendido el día de hoy? La vaca. Teníamos la vaca que hace mu. Y así también tenemos el caballo. Y hay muchos animales que tienen un montón de sonidos, ¿verdad? Bueno, el día de hoy entonces hemos aprendido y hemos recordado, porque yo sé que todos ustedes ya sabían, los sonidos que tienen muchos animales, así como también muchas cosas pueden tener sonido. El día de hoy hemos hablado especialmente del sonido de los animales. Espero que les haya gustado y bueno, pues en su cuaderno de trabajo, o sea, en su módulo, hay una tareita para que resuelvan sobre los sonidos que emiten los animales. No se olviden de realizarlo porque esta clase está muy sencilla. Así como estas, ustedes también pueden hacer en casa sonidos de diferentes animales y escucharlos. De repente, ustedes en casa tienen algún animalito. De repente tienen un pavo, de repente crían un cuy, o de repente crían una gallina, o muchos animales que se pueden criar en la casa, ¿verdad? Si ustedes tienen animales en casita, o la mamita, o por ahí la tía tiene un animal en casita, entonces no se olviden de escucharlo muy claro lo que hace, cómo dice el animal, cómo hace el animal para llamar la atención de otras personas o para que sepan que el animalito está ahí. Como por ejemplo nosotros hacemos un sonido al hablar. Nosotros hablamos y es nuestro sonido, nuestra voz. Entonces los animalitos también tienen su voz y hacen sus sonidos. El perro ladra. El gatito miau, maulla. ¿Ven? El lobo aúlla. ¿Ven? Y así hay muchos animales en todo este planeta que hacen muchos sonidos. Y hay algunos animales que vuelan y vuelan y vuelan. Simplemente vuelan y también hacen un sonido muy particular y muy raro. Entonces, mis pequeños, el día de hoy hemos aprendido cómo se llaman los sonidos que hacen los animales. Los sonidos onomatopéyicos. Si es muy difícil, solamente podemos decir los sonidos de los animales.
estamos, ya más adelante de repente podrán mencionar la palabra onomatopeya, que son como les he explicado, los sonidos que hacen. Bueno, en este caso hemos hablado de los animales. Muy bien, mis pequeños, entonces esto ha sido todo por hoy y no se olviden que igual mañana nos vamos a volver a encontrar y vamos a seguir aprendiendo nuevas cosas y si no son nuevas las vamos a volver a recordar. ¿Estamos? Con esto nos despedimos con nuestra canción que ustedes ya se la saben, que dice así: chao, chao amigos, que les vaya bien. Mañana volveremos otra vez. Quédate en casa con papá y mamá para mañana regresar. Chao. Miren, también Chizuka se despide. Chao.